Alam soko pilana ani blogo khajan tatte songno tan ke tabu ang tartola thana nai tongo ke norok na phunuk nai tartola bazarok tei norok nugui tartola bazarok ngia khungke norok ani blog pising tu nugui manai ke norok ani blog video no first to last nai tongni skit khayawai ke tabu sung thangna chenai ke tabu ko ani channel no subscribe khayako brok nang ani khabai khubai hamjongma be khelam sokoi tongo norok ani channel no subscribe khayni as Keseng takar jala bazar phai sokpaikya keseng sini dai sodagar no nokha phariseng bini khoktui khlainai bini khorang bai khokotui kher sal bai mano sung nailen katini phariseng obno naile shnai nai tongthi tam sak ani te chora ang ko mo dai te rang sa di te pura awu rang sa di te pura awu rang sa ani te pura Rang sani hapung hatayo Keta kerang kormong baru Rang sani tripura awu Rang sani tripura awu Rang sani hapung hatayo Keta kerang kormong baru Rang sani tripura awu Rang sani tripura awu Rang sani tripura ang bono jai ke hamdago Rang sani tripura awu Rang sani tripura awu Walai bolai kokran belai bai Jora jora sasro kumbaru Walai bolai kokran belai bai Jora jora sasro kumbaru Jamung mumung gumung buthai Rangsani mai mung rokhayo Rangsani tripura awu Jamung mumung buthai bumul Rangsani mai mung rokhayo Rangsani tripura awu Rangsani tripura ang bono jai ke hamdago Rangsani tripura awu Rangsani tripura awu Iko nahar di thai pung kalawa Baya botol sumui tamlayo Iko nahar di thai pung kalawa Baya botol sumui tamlayo Sumui khorang khona thonga bai Satlani nobar sipayo Rangsani tripura awu Rangsani tripura awu Sumo
사슬랑니 너바레 시파요 랑짱이 트리푸라하오 랑짱이 트리푸라하오 gặp lại cái trong việc cũng diệt ra 하고 깐 사만이 바가이 넣어서 바가이 사 cũng 타니 약 먹자 খাইলি 딱 하고 하자마 까라 너 타고 감 그런 동자대